Just by taking this opportunity, just I want to give a small token of love as a sign of our Wolmabad English Academy. So, yes, we are very glad and lucky enough to be here today. A very special guest. It is not my plan, but for their love, they visit our school. Ang nono kuno suggestion rwkha. Yang thike nohor thangman le. Loti song samani. Ei gana o kaisa boni o mane road ni bagwi naiya, naiya. For today. We'll have another. Sudu nainani important ya. Kagojo ta dai pa. That is more important. Ang sari khe bung. Machine cost. Machine means slow bo bujiya kichu bujiya ja manu bo. Ar machine no khati di ma to. Bobo tei kisa confusion rok phaikha, bono oro charwi tonwi yakani bobo chini borok no je samung khainai. Hamjagwi yakani bobo kisa misa confusion khai rikha. Hello, sir. Mo borok no sisini noro. Kono somoi no nukha. You speak Kokborok? Kokborok saiba? Yeah. Mo borok mung tamo? Ananta Debbarma. Yes. Wow. Popular man, very good. Very senior. They may not recognize facially, but we have told them that so and so is coming. Oh, and that's why. But still them good. Where is your place? Kamalpur. What is your father name? Acha, uncle, nini mote bwswk khorok wngna tongo. Khna gra nai. Na, emni kompokke lakh kasa kasi thangna na. Tahole nono kwbang government project di lab khe. Na, khna kha de. Ha. Mo oro je ha chukmani ta ono pa ta khe yang khe ha kwswk ya jaga. Na. Kita suru ro. Kita slope ta. 80. Huh? 80. Only 80 students? Yes. So. Bangla ni land. Playground khaikha, oro sufficient playing space kwrwi construction wngwi tongo hwnwi. Hwnkhe abo bo complete khai maliya. Actually, our plan. Yes, sir. Hwnkhe mo chwng kisa, just not Oro naikhai nyong khablene, tei boro? Sir, kisa playground rok kisa. Okay, nai, if you can help us. Chalo. Mo complete ko. By 7 months, the baby. So by last October itself, it was supposed to be completed. Common government. Tabuk boro sukya. Ani mama yang khe dadu. Chwng tabuk Mount Sinai School, private school omo, Purbo Behalabari, ADC village bising. Oro bwchalaijak, beautiful atmosphere oro. Student rok oro privately no porinani phaio. School ni jara chaloknai main administrator Nancy Debbarma chwngno oro bwchajak, EM Ananto Debbarma, chini zonal ni chairman Takhuk Bishu tei sub zonal ni chairman Mwchang Tapos Debbarma bo phak phaijak, chwng naikha. borokno support khlainani scope tongo. Playground ni bebosta khlai mankhe belai chao. More facilities for water storage, power shutdown, omorokno I will take up all these issues. Manya amo ya rang khoroch khaiye bo kwbangma issue oro address khlai tei tongo hai se. I will talk to Honorable Minister for Power Department, kok salainai. I am sure Mister Ratan Lal Nath will be very happy. Bo nijeno, he loves children, he loves education. Now he is the Honorable Power Minister. If I take up the issue with him, he will be happy to provide the facilities requested by the school authority. Mo khlainai, oro water tanki nibo nango hai se, they demanded for around 20,000 liters for boys and 20,000 liters for girls. Amorok khlai mankhe mo elakani borok rok, cherai rok kaham khe lekha pora khlaina sujuk mano. And we are committed to help the school. Chwng bahai khlai man chwng naina. I requested her to give in writing so that one by one at chwng issues rokno address khlai mano. Thank you.